Ngaˬ hk'aˬ taˇ k'oˍ k'ai ve yaꞈ a. Nyiˇ ngaˇ suhˍ ve. A tcuhˉ na yoˬ ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ htaꞈ teˇ geh taˇ tuˬ yoˬ leh chi teˇ hkui hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui online hpawˇ hpaw na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh hpu taˇ G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ve บัญชี le คริสตจักรลาหู่ แบปติสต์เชียงใหม่ le หมายเลขบัญชี le 7312196549 Teˇ pawˆ k'awꞈ na sheˍ le, 7312196549 หมายเลขบัญชี chi ve htaꞈ hpu baˬ oˇ keu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi lehˬ ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ve หมายเลขบัญชี hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Hpu taˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ cawˬ leh teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ caˍ laˇ tawˇ laˇ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve pon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ kaˇ jaw ve g'a kaˇ ve, maˇ te jaw g'a te ve, maˇ mawˬ jaw ve g'a mawˬ ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ cawˇ yaˇ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpanˍ k'ai g'a tuˬ ve awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu yawˇ aˉ hk'aw chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ te tuˬ ve hpu taˇ shiˉ taˇ teˇ hpaˍ taˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hpu taˇ chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ to, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ shaˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ hpu taˇ hki ve geh teˇ geh taˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Hpu taˇ chi ve htaꞈ yuˬ leh, yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon uiˍ la mvuh la leh g'a taˇ g'a loˍ ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ, k'ai kuiˬ toˇ kuiˬ teˇ kaˬ le hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ g'aˇ shaˉ k'a hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ pa nawˬ ve chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ hkui ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ kaꞈ teˇ maˬ, k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'aˇ tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 157 maˬ, 157 maˬ awˇ pfuhˆ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ k'aˇ tuˬ yoˬ le. 157 maˬ. Iˉ kaˆ hk'a shiˍ ve chaw hui-oˬ, iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ lo laˬ sheˍ. Co ha g'uiˬ htaꞈ g'a dawˬ tehꞈ yoˬ. Caˇ tiꞈ dawˇ tiꞈ caˇ laˇ sheˍ. Iˉ kaˆ hk'a shiˍ ve chaw hui, hpu maˇ cawˇ chaw vuiˬ dawˇ lo, caˇ tiꞈ dawˇ tiꞈ g'a ve chaw hui, cawˇ cawˇ taˇ taˇ te tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ hk'a shiˍ ve chaw hui-oˬ, haꞈ puiˉ ve Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ. Yawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ gu taˍ peuˬ. Teˇ g'aˇ le le laˇ caˇ mehˍ. Iˉ kaˆ hk'a shiˍ ve chaw hui, hpu maˇ cawˇ chaw vuiˬ dawˇ lo, caˇ tiꞈ dawˇ tiꞈ g'a ve chaw hui, cawˇ cawˇ taˇ taˇ te tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ hk'a shiˍ ve chaw hui-oˬ, yaꞈ nyi yawˇ nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ. Miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ taˇ caˇ loˬ. Yeˍsuˆ geh chi beuꞈ laˇ mehˍ. Iˉ kaˆ hk'a shiˍ ve chaw hui, hpu maˇ cawˇ chaw vuiˬ dawˇ lo, caˇ tiꞈ dawˇ tiꞈ g'a ve chaw hui, cawˇ cawˇ taˇ taˇ te tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ hk'a shiˍ ve chaw hui-oˬ, bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na sheˍ. Yawˇ lawˇ chehˇ htaˇ nawˬ geh laˇ sheˍ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ sheˍ. Iˉ kaˆ hk'a shiˍ ve chaw hui, hpu maˇ cawˇ chaw vuiˬ dawˇ lo, caˇ tiꞈ dawˇ tiꞈ g'a ve chaw hui, cawˇ cawˇ taˇ taˇ te tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ tuˬ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo na sheˍ. Yaꞈ nyi leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw teˇ geh na tuˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 13, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 13, ka naˆ ehˉ 44 te leh 46 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 13, ka naˆ ehˉ 44 te leh 46 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, ti mi hk'aw faˉ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mawˇ oˇ ve htaꞈ mawˬ ve chaw lehˬ, k'awꞈ gu faˉ taˍ leh, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ e leh, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˉ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ti mi oˇ ve htaꞈ vuiˬ yuˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve piˉ k'oˍ eˬ shehˉ htaꞈ ca ve taˇ kaˍ paˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve piˉ k'oˍ eˬ shehˉ teˇ shiˍ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ k'oꞈ e leh, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˉ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˉ oˇ ve htaꞈ vuiˬ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ chi hk'e k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ me la htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ moˍ lonˉ teˇ geh te chehˇ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, a naˬ chi ve htaꞈ pa taw leh, bon yehˬ laiˉ maˬ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ la piˇ. A naˬ chi ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ co hpawˇ ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ k'ai leh bon lawˬ ve, awˬ g'aˇ i k'ai ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. A naˬ chi ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ ve htaꞈ cawˇ caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˬ ve gawˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ poˬ laˇ-oˆ. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ g'a kaˇ tuˬ, k'awꞈ jeˬ daꞈ cehˇ daꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ yaˇ hkaw-anˬ piˇ laˇ ve kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo dawꞈ laˇ htawˇ laˇ leh, nawˬ tawˇ yaw laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ leuˉ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ nawˬ ha k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˇ jawˬ maˇ hkehˇ ve awˬ hk'aw lo video htawnˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ taˇ k'ai peuˬ le. Awˬ yanˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh g'a dawˇ nyi taˇ peuˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve maˇ hteˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ hteˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chiˇ mvuh piˇ ve chi hk'aˬ hk'e te chiˇ mvuh ve le? Maˇ hteˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve laˇ maˇ heˆ. Maˇ hteˇ ve awˬ ceˬ paˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh piˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi puiˉ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ shaˍ hteˇ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te chehˇ ve, yawˇ kanˉ te maˇ hteˇ ve pa taw, yawˇ ve kanˉ oˇ ve htaꞈ g'a tawˆ e tuˬ ve htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ shiˍ leh yawˇ htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ ve htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ cawˬ haˉ jeˬ hk'a cha paˍ kuˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ yawˇ hk'aˬ hk'e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ yawˇ kanˉ maˇ te kaꞈ maˇ haꞈ maˇ g'awˇ tuˬ ve awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve oˇ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o, miˬguiˬ chi ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ, miˬguiˬ chi ve awˬ hk'oˆ lo maˇ hpehꞈ jaw ve ceuˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ kaꞈ, a hk'e le hpehˇ baˬ k'ai leh teˇ nyi teˇ nyi awˬ yanˇ ponˬ k'ai piˇ ve aꞈ kehˉ, Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ te gu heh cawˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ lo hk'aˬ hk'e te dawˇ nyi cawˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te yuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ dawˇ nyi puiˉ ve maˇ hteˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chiˇ mvuh piˇ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui hpuˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui hpuˇ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hpanˍ k'ai g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi puiˉ gu heh puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ k'awꞈ nyi-a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le. Hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ laiˉ ti awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ, co hpawˇ ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ yuˬ leh teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 13 htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo kaꞈ ngaˬ hui nyi leh, chi ve teˇ tawn gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve le, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e ve le tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ k'oˆ leh tehˆ maˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o, ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 44 htaꞈ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve le. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ law ti mi hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve faˉ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ shuˍ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ti mi hk'aw faˉ taˍ ve mawˇ jeˬ chi htaꞈ chaw teˇ g'aˇ mawˬ leh, hk'a dehꞈ k'awꞈ gu faˉ taˉ leh, k'oꞈ e leh yawˇ ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ hawˇ baˬ taˉ leh, ti mi chi ve teˇ peˆ htaꞈ yawˇ vuiˬ yuˬ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Awˬ hawˉ lo ka naˉ ehˉ 45 htaꞈ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve piˉ k'oˍ shehˉ htaꞈ shuˍ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Taˇ kaˍ paˍ teˇ g'aˇ piˉ k'oˍ shehˉ chi ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e te ve le. Yawˇ k'awꞈ k'oꞈ e leh yawˇ ve yehˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw hawˇ baˬ taˉ leh, piˉ k'oˍ shehˉ chi ve htaꞈ yawˇ vuiˬ yuˬ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'aꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw leh ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve oˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ pon a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ oˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a hpehꞈ tuˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpu g'a cawˬ maˇ ve yoˬ tehꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ puiˉ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ pon, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ maˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ puiˉ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ngaˬ hui g'a tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ca cuˇ ca te leh, ngaˬ hui te g'a leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ g'a puiˉ ve, g'a tuˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui ca dawˇ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon yaꞈ k'aw teˇ caˆ ceh cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw oˇ ve lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve chaw hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. G'a-oˬ leh teˇ pawˆ lehˬ hpehꞈ-oˬ leh oˇ leh a chi hk'e ceh peu-eˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw k'oˆ laˇ k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve กฎหมาย mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ k'oˆ leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve tehꞈ k'oˆ leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve law k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ haˍ ve meh le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ mvuhˇmiˬ awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a law k'o, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a ca te puiˉ ve yoˬ. Maˇ k'oˆ cawˇ ve ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'oˆ puiˉ ve, chi htaꞈ pa taw leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ oˇ ve yoˬ leh ngaˬ hui htaꞈ suhˉ k'awꞈ jeˬ la puiˉ law k'o, htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve, maˇ heˆ law k'o kaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a tawˆ e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ te yaꞈ ve pa taw, chi hk'e law k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve chaw, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ ve chaw k'oˆ ve kaꞈ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn na g'a tuˬ loˍ ve k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve pa taw ngaˬ hk'aˬ hk'e te k'ai kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e dawˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ la ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ awˬ pon hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, bon kaꞈ maˇ lawˬ gaˇ-oˬ le. Bon lawˬ ve kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, shu mvuhˇmiˬ hoˆ a laˇ ve pa taw, mvuhˇmiˬ k'oˆ paoˉ leh hoˆ a laˇ ve pa taw leh bon kaꞈ maˇ g'a lawˬ ve k'o, ha lehˬ ha k'a peuˬ htawˇ, hpu taˇ maˇ keu gaˇ paˍ k'awꞈ hpu taˇ kaꞈ maˇ keu le, liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw, bon kaꞈ maˇ lawˬ, nyi ma sha leh ha lehˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui yawˇ htaꞈ na nyi a nyi teˇ htaˇ, nawˬ aˬ htoꞈ ma chaw le. Nawˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ chaw laˇ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve le. Chi hk'e le ve laˬ ve. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve k'o, ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ le ngaˬ hui ve awˬ to ngaˬ hui ve cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ yuˬ tehˆ maˇ g'a ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'a leh ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, hpu k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shawˍ ve le. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ, hpu pfuhˇ a leh ca hk'aˆ baˬ toˆ ve a. Awˬ lawn k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hpehꞈ ve pa taw leh, haꞈ shaˉ leh awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ yehˇ ve k'oˆ ve hpu ve, mvuhˇ miˬ maˇ hk'aˆ baˬ mehˍ le. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ngaˬ hui g'a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ pon hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve, ngaˬ hui a yeˇ te tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh hk'aˆ ve le. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui g'a ve law k'o, shi ngaˬ hui g'a ve dawˇ nyi le. Shi caˆ, suh maˇ heˆ mehˍ le. Shi caˆ, shi laꞈ kawˍ le, shi laꞈ peˍ ngaˬ hui cawˬ laˇ law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Mehˉ la ve kaꞈ ngaˬ hui hkiˉ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui cawˬ ve pa taw leh le, paw sha paˍ teˇ hpaˍ maˇ heˆ kaꞈ hpu cawˬ paˍ teˇ hpaˍ shi caˆ lonˉ le, laꞈ naw peuˬ hui hui, laꞈ naw hui hui ca cawˬ laˇ law k'o kaꞈ hk'aˬ hk'e te ve le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ nyi awˬ haˉ daꞈ laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, a shu yawˇ ve k'awˍ peˍ htaꞈ pfuhˇ ve le, a shu yawˇ ve laꞈ k'awꞈ htaꞈ tcuhˉ ve, a shu yawˇ ve laꞈ peˍ htaꞈ tcuhˉ ve, laꞈ naw htaꞈ tcuhˉ ve laꞈ peˍ, peuˬ a shiˉ a wa cho cho yuˬ toˇ leh tcuhˉ a ve le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, tcuhˉ a kaꞈ nyi ma sha leh awˬ miˬ awˬ hpfuhˇ hk'a cawˬ cawˬ k'ai ve htaꞈ a yeˇ te ve le. Hpu cawˬ paˍ teˇ hpaˍ maˇ heˆ kaꞈ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ ve chaw awˬ pon mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te shawˍ a laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Awˬ miˬ awˬ hpfuhˇ hk'a cawˬ cawˬ nawˬ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ miˬ awˬ hpfuhˇ hk'a cawˬ cawˬ nawˬ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hk'a la oˇ kehˬ awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ laˇ k'o hk'e leh Hkriꞈ yaˇ g'uˇ suhˉ meuˬ a ve le oˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ maꞈ tehˬ teˇ hkui gaˬ laˇ k'o kaꞈ Hkriꞈ yaˇ g'uˇ suhˉ meuˬ a ve oˇ awˬ tuˉ ehˍ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ tzuhˬ dawˬ kuiˬ hpui lawˇ awˬ paˇ gaˬ laˇ k'o kaꞈ Hkriꞈ yaˇ g'uˇ suhˉ meuˬ a ve oˇ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve g'aˇ paˍ teˇ g'aˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hk'a dehꞈ yuˬ leh shi caˆ lonˉ shi laꞈ peˍ lonˉ hk'a dehꞈ tcuhˉ ve shu aꞈ maˍ tuˬ ve hk'e le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mvuhˇmiˬ shu aꞈ maˍ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ chaw, oˇ chaꞈ chiˆ kuiˬ awˬ ti awˬ k'awꞈ meuˬ a leh maˇ heˆ maˇ ngawˬ k'awꞈ kaˇ te chehˇ law k'o, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve ngaˬ hui g'a ve k'oˆ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a ve hk'e le, awˬ miˬ awˬ hpfuhˇ hk'a cawˬ cawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Naˬ mvuhˇ naˬ taweh G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ te tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ehˉ 13 te leh 14 g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'o, nawˬ ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ luˬ chehˇ ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve, maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve g'aˇ hteꞈ kaˇ te ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve g'aˇ hteꞈ maˇ la ve, chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ law k'o lehˬ, mehˬ ve aˉ lehꞈ maˇ hpehꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e le, g'awˆ baˬ leh shu naˆ toˇ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. G'awˆ baˬ leh shu naˆ toˇ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'oˆ ve le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi aˉ lehꞈ k'oˆ ve pa taw leh, shaˍ haꞈ hkawꞈ a lawn k'o shaˍ kaꞈ maˇ keu e puiˉ, maˇ heˆ maˇ ngawˬ maˇ heˆ maˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a chehˇ law k'o kaꞈ, shu te chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve maˇ cawˇ law tehꞈ k'awꞈ mawˇ la leh k'awꞈ jawˬ la leh, daꞈ ve cawˇ ve awˬ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la k'awꞈ te la tuˬ chaw, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ tuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve. Chi ve miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ ngaˬ hui hpehꞈ law k'o, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hk'e le ngaˬ hui te law k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ g'a ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ chehˇ ve hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ g'euˆ k'oˆ laˇ k'o hk'e le awˬ bon cawˬ jaˇ ve. Awˬ g'euˆ k'oˆ laˇ k'o hk'e le teˇ ceuˬ le le mawˬ g'a ve. Awˬ g'euˆ k'oˆ laˇ k'o hk'e hteˆ kaꞈ maˇ poˬ. Awˬ g'euˆ k'oˆ laˇ k'o hk'e le, aˬ htoꞈ ma le, aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'e teˇ pawˆ teˇ shiˍ ve. Naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw naˆ tsuhˇ tawꞈ ma teˇ kaw leh awˬ g'aˇ naˆ tsuhˇ teˇ kaw teh leh nawˬ htaꞈ yuˬ dawˬ tcuh laˇ k'o, nawˬ fuiˍ g'a laˇ, nawˬ leuˆ g'a laˇ. Mehˆ maˇ mawˬ mawˬ naˆ hoꞈ naˆ fiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaw hk'a shuˍ te leh naˆ tsuhˇ tawꞈ ma teˇ kaw, awˬ g'aˇ naˆ tsuhˇ teˇ kaw nyiˇ kaw teh leh nawˬ htaꞈ leuˆ tcuh laˇ k'o, nawˬ leuˆ dawˬ awˬ g'aˇ naˆ tsuhˇ leh naˆ tsuhˇ tawꞈ ma teh k'o nawˬ leuˆ cawˇ heˆ laˇ. Mehˆ maˇ mawˬ k'o nawˬ leuˆ maˇ g'a mehˍ. Awˬ g'aˇ naˆ tsuhˇ dawˇ dawˬ k'o naˆ tsuhˇ tawꞈ ma cawˇ ve k'o suh la ve. Chi pa taw leh awˬ g'euˆ ba laˇ law k'o, awˬ cawˬ naˆ tsuhˇ tawꞈ ve law. Chi awˬ hk'e leh awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve naˆ tsuhˇ law tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ leuˆ g'a ve k'o, nawˬ fuiˍ g'a ve k'o, awˬ g'euˆ tawˆ la laˇ k'o, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui awˬ g'euˆ hpehꞈ cawˇ ve, shu mawˬ shu shiˍ tuˬ ve, shu te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi maˇ cawˇ ve law mehˍ k'oˆ leh, nyi ma ve awˬ g'euˆ, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve shaꞈ paw piˇ a ve teˇ htaˇ, awˬ ceuˬ maˇ cawˇ law chi cawˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mvuhˇmiˬ g'a shehˍ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo te tawˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ maˍ piˇ leh shu kaꞈ sheˉ lai lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, oˇ miˬguiˬ chaw yaˇ maˇ peu daꞈ-oˬ mehˍ le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e tuˬ ve chaw k'oˆ a ve kaꞈ, k'awꞈ te laˇ ve taˇ heꞈ k'awꞈ nyi nyi law k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'awꞈ hk'e leh, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve hk'e le, awˬ meh ceh, mawꞈ k'aw ceh, ngaˬ jawˇmawˇ-oˬ, jawˇmawˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ a ve g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ngaˬ htaꞈ jawˇmawˇ jawˇmawˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve maˇ heˆ teˇ g'aˇ le le. Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ chi hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve le. Nawˬ ngaˬ hui aˉ lehꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ chi oˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui leh htehꞈ hk'awꞈ g'a-oˬ ve yoˬ k'oˆ law k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ g'euˆ chi ve ba tawˆ la g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le ceh ngaˬ hui te guiˇ chehˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ leh chi hk'e te guiˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e gaˬ la ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a-oˬ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve ngaˬ hui hpehꞈ-oˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Taˇ dawˇ yaꞈ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, taˇ dawˇ yaꞈ. Ngaˬ hui G'uiˬsha heˍ maˇ g'a. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e shiˍ k'o, oˇ hk'e g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nawˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma ve nawˬ shiˍ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ hk'aˇ suh nawˬ shiˍ ve law k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ ceuˬ luˬ puiˉ, suh puiˉ, keu puiˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a g'euꞈ jawˬ tuˬ yoˬ, g'a g'euꞈ jawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ shiˍ ve law k'o, co ha teꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ hui vuiˬ g'a taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ jeˬ ngaˬ hui cawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui keunˍ ve chaw hk'e le, ngaˬ hui g'a ve chaw hk'e le keunˍ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpehˇ baˬ leh hk'aˬ hk'e te gaˇ leh chi hk'e te guiˇ k'ai ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le hpehꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh hk'a dehꞈ a yiˇ maˇ te ve chaw, G'uiˬsha paˇ lo hk'a dehꞈ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh a yiˇ te la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mvuhˇmiˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le, keunˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ nawˬ k'awꞈ peˬ a pfuhˇ a leh nawˬ miˬ awˬ hponˇ g'a ve hk'e le, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ nawˬ g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ nawˬ miˬ awˬ hponˇ tawˆ la g'a htaˇ hk'a gaˬ coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chaꞈ chi ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ hk'a yonˍ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ ve chaw tehꞈ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a peuˬ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ, nawˬ heuˆ gaˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ yuˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nawˬ uˉ peunˍ leh, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ konˍ taˍ laˇ leh, chaꞈ chiˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a kaˇ awˬ shuˍ shaꞈ la tuˬ awˬ pon, chaꞈ chiˇ ve neˇ haiˬ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ maˇ g'a kaˇ awˬ shuˍ shaꞈ la tuˬ awˬ pon nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, tcuhˇ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw ca nyi a nyi ve teˇ htaˇ, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo pa haˉ g'aˇ hteꞈ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ teˇ ceuˬ le htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ca caˇ g'aꞈ dawˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi pun ha pun naꞈ laˇ tuˬ nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a ve pa taw, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ mawꞈ k'aw hk'a biˇ nawˬ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ ga laˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon hkawˇ g'a na leh bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ te hpehꞈ g'a ve hk'e k'o, ngaˬ hui kuˬ piˇ ve hk'e le, awˬ vuiˬ g'a ga yuˬ laˇ ve awˬ viˉ ma Fehˇ leˬ, awˬ viˉ ma Shaꞈ htuˉ sheˍ leh ngaˬ hui ka ma ka hk'aw chehˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui laˬ tuˬ ve teˇ ha pa, April ha pa 5 nyi, 12 nyi, 19 nyi, 26 nyi, teˇ shiˉ le le kaꞈ, awˬ hk'aˇ chi hk'e te k'ai tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha bon pa taw, chi hk'e te hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e bon lawˬ hpehꞈ k'ai g'a k'o, chi hk'e teˇ hk'ehꞈ ceh te k'ai g'a kaꞈ, chi hk'e teˇ hk'ehꞈ te k'ai g'a tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e teˇ hk'ehꞈ kaꞈ maˇ te hpehꞈ law k'o, a shu yawˇ hk'aw chehˇ a leh, yehˬ k'a hk'aw ceh bon lawˬ ve teˇ hk'ehꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ yoˬ le. A naˍ chi maˇ jehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˍ jawˇmawˇ teˇ g'uiˬ hk'aˬ hk'e awˬ hk'aˇ gu laˇ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ sheˍ le. Awˬ lawn chi htaꞈ k'awꞈ shiˍ daꞈ leh k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, teˇ kaˬ le le lo chehˇ leh, teˇ ceuˬ le le htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ kaˇ jaw ve g'a kaˇ ve, maˇ mawˬ jaw ve g'a mawˬ ve, maˇ kawˆ jaw ve g'a kawˆ ve, maˇ te jaw ve g'a te, maˇ te jaw ve g'a te ve, hk'e k'o ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ ka ma ka awˬ hk'aˇ gu leh teˇ geh awˬ moˍ loꞈ la leh bon lawˬ hpehꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu leh te k'ai taˍ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Maˇ te jaw ve pa taw, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ, bon lawˬ laˇ sheˍ, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ k'o chi aꞈ kehˉ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ve kaꞈ nawˬ hui teˇ ceuˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui ka ma ka awˬ ta maˇ k'oˆ, cehˇ caˬ shaˍ laꞈ awˬ ta maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon lawˬ piˇ sheˍ tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ le. Te yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ chi ma ceh tiˉ yuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, ka meuˬ liꞈ teˇ maˬ k'a taˉ leh, bon lawˬ chi teˇ pawˆ yehˇ k'ai tuˬ ve, ka meuˬ liꞈ naˍ baꞈ 172 maˬ, 172 maˬ yawˇ ve awˬ pfuhˇ awˇ pfuhˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi hk'aˬ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shaˍ lonˉ a yawˬ laˇ bon naꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ nyi le ngaˬ peuˬ chehˇ ve, yaꞈ k'aw a cawˬ peuˬ chehˇ sheˍ. Ngaˬ yonˍ ve nyi hk'aˇ htawˇ leh, geh bon shinˉ hkanˇ yuˬ-a. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. Taˇ peuˬ sheˍ, teˇ hkui tawˇ teˇ peuˬ yaw pehˇ suh kawˇ naˇ kawˇ laˬ mehˍ leh. Teˇ g'aˇ ve, chi laˇ. Ok. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui online hpawˇ le นมัสการ te ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve pawehˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la leh le bon hkawˇ teˇ geh g'a ga na la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share le awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ le ngaˬ hui teˇ suhˉ le le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo สถานการณ์ le a naˍ awˬ hk'oˆ ma chi ไวรัสโควิด 19 chi yuˬ tiˍ maˇ g'a sheˍ law k'o le teˇ suhˉ le le le, 11 naˍ riˍ te leh 12 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ le teˇ suhˉ le le ngaˬ hui choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo le awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh le bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui te leh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ suhˉ le le suhˉ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o le teˇ geh ca na la hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ geh na leh le ngaˬ hui co ha hpawˇ caˇ tuˬ teˇ hpaˍ neˉ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo hk'a bvuhˆ-ehˍ g'a caˇ ve hk'a shuˍ, neˉ hui co ha hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a caˇ leh, neˉ hui awˬ baˬ hpawˇ awˬ kiˇ suhˍ ve hk'a shuˍ le neˉ hui ve nyi ma hk'aw kaꞈ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh, daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh bon hkawˇ na la hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ suhˉ le le ngaˬ hui awˬ vuiˬ yuˬ leh le Facebook hpawˇ ไลฟ์สด chi hk'e te leh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon g'a ga lawˬ daꞈ mehˍ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ shiˍ chehˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Dawˇ haˍ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le, dawˇ hkiˉ ve le. Awˬ lawn k'o nawˬ a naˍ g'a-oˬ naˍ, ngaˬ a naˍ g'a-oˬ naˍ, hk'aˬ hk'e ve ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nyi piˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon hk'a dehꞈ lawˬ le. G'uiˬsha geh g'aˇ va leh G'uiˬsha geh awˬ bon hk'a dehꞈ lawˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ kaꞈ loꞈ la leh teˇ geh bon g'a lawˬ la ve le, ha lehˬ jaˇ le. G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw teˇ geh mui-a leh bon lawˬ maˇ g'a k'oˆ htawˇ kaꞈ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, online hpawˇ ngaˬ hui bon lawˬ leh นมัสการ ve teˇ hpaˍ g'a te ve htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ suhˉ teˇ suhˉ awˬ yanˇ chi hk'e teˇ yanˇ htaˇ le teˇ geh bon hkawˇ na laꞈ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha piˇ.